Karbi akhei nim rokom kepareng sapver thekji aphan kuti kep atangka kepiji aphan Assam Chief Minister Doctor Sarma kepangdak tekang. Jangmi niphai 18 arni Karbi People's Hall Taralangso jutang aklam along ingdeng hini Karbi Aron Barim Armu Chingrum Rat Ameipi along alohi sarpo aman pen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma nangchetongdun. Bangso ahut Karbi Cultural Society pen patirpi ponsi bang 200 Karbi ariso ejang pangrumsi Karbi jutang jubat nim rokom ke lapuson henlo pu kelun kekan paklangdunsi aliracham chipi. Halapu ongdung kurusar atum ta horbong kangthir chevan rentisi angdi isi pen horbong arnam kipu ase armung Taralangso jutang aklam par-om plup anpin. Assam Chief Minister Doctor Sarma kaningje ke Karbi atum ta ahok khei kangthim binong. Athe oso amahang thekplot pen ha chomreng me chevoipin anta Karbi atum along nim aron dochenang. Lasi phisar phusar ipi ipo kekhora jutang jongsi chevar-et pen akaprek anim adhorom jongsi Karbi akhei atum rimdun rong pulote non ningkan 50 aphi ha pirthe longle pen plangrap Karbi Aron Barim kekroi akhei virdetji pusi ningje. Karbi akhei nim rokom kepareng saverji aphan ta kuti kep atangka panong ponpo. Karbi kurusar atum aphan ta inut along 10,000 atangka pi ponpo. Lapen kekan kepaklangdun Karbi ariso ejang atum aphan ta Guwahati rongsopi an keponji aphan ta alangli chechak tekang. Bangso ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Assam Power Minister Nandita Gorlosa, HAD Minister Juken Mohan pen chenglok MP, MLA, EM, MAC atum chetongdun. Dak kevang pen pilo nanglitum theklong ponlong ke? To dak kevang pen ke, nangkedun mai ning samolo lahai jutang jubat ne ketheklong pon pot he. Tangte lason ajai mek nang penang si kechengsi lang ma chuning kedamtang asengkan ta nak nangchetongdunlo? Penang si kechengsi lang nangchetong ke. Penang si kechengsi lang. Oh. Bang kono nangtum avan pen nangchetongdun ke? Arleng do bang kep bak do ibo. Bus pen. Oh, bus pen. Humthom ho pu pen ai pi bang ke. Eh? Oh. So, nangning chingsam ma chingsam? Ning chingsam olo. Choro lo. Ko puthot nelitum na anut kaprek along damthupo. Nat pen lo ni, nangtum bang ke? Ning arong olo pini neli ni nangkedun long pot pini an. Nat pen lo nangtum nangchetong? Neli dak Diphu ma. Diphu ma. Oh. Pas. Lapuson armu kachingrum ketheklong pen ko-an nangning chingsam ponlo? Ning achingsam ke chingsam pik an lo neli ke ning arong ta bisi lo. Angpar kachiru dun mo. Ta, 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 ta. Ne, ta, ta. Choro lo, choro lo. Lang de ho. Volongkom Aji. Volongkom Aji. Tangte pini lapuson ajai mek, lapuson asai kedeng pon itum aron barim mate itum Karbi akhei kachingrum pon thek aputhak ko-an nangning chingsam ponlo? Neli laso aron barim kachingrum thekpo ke ansose kemeji aphan ansose Hemphu Mukhra Rasi along ta neli hirjume nanglitum aphan ta kemeji aphan hirjume nanghangpilo. Laphan ta ansose ili laso chorti chophijo atum ta ansose elam iki ta la kachingki kachetham ta bithi chapthar bekron chapthar lam chedon kichedon te kachardom kachardi ta pu-an ta chingri te pusi neli ning matha. Si pini an laso ajai mek alanglitum kabor-i pon alanglitum aphan neli choro palo. Thank you. Choro lo, pen kaprek, anut kaprek nelitum arju ponthupo. Oh, ni, nanglitum ke, nat pen ni nangchetongdun? Itu Rongtara. Na, ha? Rongtara pen. Rongtara konat ni lake? Terang arong. Konat pen ni lake? Rongtara Terang arong, mane nelitum ke Nagaon district, both side si de lo. Border area. Border area. Tangte non penang kan ason thakthak itum lapuson ilitum aron barim kekroi arat atum lapuson kachetong armu ketheklong pen nangtum ahin pen ko-an nangning chingsam ponlo? Mane nelitum ke neli ning samikpiklo lason armu kechetong kechetheklong ik ke. Lason thakthak armu ansose aningkanvang ta lason chetong longver te ansose ning samikji. Choro lo. To tangte puthot. Kedam kevang. Kachejok kachesit pas ason nangnak lo jo, penang an. Armu kachetong do. Alanglitum non dak lapu-an lake aphi an si dolo, aphi an kedo pen sitame alanglitum aning kachingsam pon labangso alamthe aphuthak le ilitum arju pon nang. Barim Chingrum Amei along nangdun pen alangtum kopisi kethek pon long ma lapen ko-an nanglitum labangso kachingrum pon aputhak alangtum aning chingsam pon ma, lasi alangtum pen le arju pon pen nanglitum aphan angkon nangpachini ponji aphansi nelitum bor-i pon thupo. To, pen camera person pu vang. So, pen ma. Dak ma i. Koson lo, pini nanglitum ketheklong pen, ko-an ning chingsam ponlo, lapuson armu kachingrum pon thek. Ning chingsamlo, la, chingsamlo. I la-an sose ako chingrum thekji aphansi. Choro lo, choro lo, angko abangphu kaprek aphan nelitum arju pon thupo. Video journalist nangli aphrang an vang aphansi neli chiningrilo, aphrang an vang aphansi. Itum pu aphi focus le lang pon nang ho, athe dak penang an arat, athe penang an armu chetong tum dopik lang aphi ta. Si alanglitum kethek pon long sitame sapsup kadure pon, lapuson si nelitum thek pon long, lasi alanglitum le arju pon na. Oh, nangpen lo ni nangtum nangtong ke? I am kidney pen, Bornirja pen. Ha? Bornirja pen. Deopani? Bornirja pen. Koson lo, nanglitum pini labangso ajai mek kedeng pon, lapen nelitum la aron barim kekroi arat atum kachingrum pon thek aputhak nangtum ahin pen ko-an ning chingsam ponlo? Ning chingsampik an tum kevang pen he. Surut pilo kirpat. Theklong ke ante dak he? Theklong. Ha? Ini ni, thanan thanan. Choro lo. Chalo, choro lo. Abangphu kaprek aphan angkon nelitum arju pon aphansi nelitum bor-i pon thupo. Okay. To nelitum vangbom vangbom pen pu aphi la stage mate la hongjai aphi pen vangbom vangbom pen nelitum ako isi prekjak ason kethek pon long sitame nelitum dolo. Nelitum Karbi chot kali mate nelitum Karbi aron barim kekroi arat chot kali non, itum Karbi pen aron akaprek mate akhei kaprek atum sitame dak nangchetongdun do. Lasi alanglitum pen sitame ite tini nelitum arju ponji aphansi bor-i ponpo. Elam iki kali tema sitame bor-i pon, karju ponji aphansi nelitum bor-i pon thupo. বাইদেউ, আপোনালোকে ক'ৰ পৰা আহিছে? আমি ডকমকাৰ পৰা। হা? ডকমকাৰ পৰা। অ, ডকমকাৰ পৰা। কেনেকা লাগিছে আহি কিনি আমাৰ কাৰ্বি সমাজত? ভালে লাগিছে। অ, ভালে লাগিছে। ভাল লাগিছে ন? অ। আপোনালোকে ডকমকাৰ পৰা কিমানজন আহিছে? আহিছে। গাঁও কাজিচৰা, কাজিচৰা গাঁও। কাজিচৰা গাঁও। অ। কেনেকা লাগিছে আপোনাক এইটো আমাৰ কাৰ্বি এক সমাজ থকা, এই আজি নিচিনা সমাজ কিবা একগোট হোৱাটো আপোনাক কেনেকা লাগিছে? বহুত ভাল লাগিছে, বহুত ভাল লাগিছে। ভাল লাগিছে ন? অ। কেইজন আহিছে আপোনালোকে? এই গন্তি কৰা নাই, কিমান বাছ দিছে নেকি আপোনালোকক? অ। বাছ দিছে ন? অ। কাজিচৰাৰ পৰা আহিছে আপোনালোকে? অ, অ। Lalo, alanglitum sitame aning karongpiklo pusi pu, ilitum aphan, mate Karbi akhei aphan lapuson kachingrum thek, kethek pon long abangke alanglitum Karbi pen akaprek akhei atum sitame ilitum aphan aning nangkachingsamdun sitame, alanglitum sitame labangso alamthe aputhak nangpachinidunlo. Lapen ako puthot nelitum abangphu kaprek atum aphan karju ponji aphansi nelitum chesik pon thupo, nanglangdun-ik bom non. Karjap thu abangke lake angbong pule pudet ta choklo. Angbong mate aphi kejuksi angdeng pule pudet ta choklo sitame dak abang sitame penang an armu kachijeng pon mate kachetong pon tame nelitum thek pon longlo, lasi video journalist asapso lapu kepatur puri aphansi neli mate paklang puri aphansi neli choningrilo, lalo lang pon ningno nelitum dah. Penang an armu mate penang an nelitum aron barim kekroi arat atum kachingrum. Lahenlo lang pon ningnon. Aron barim pulote, aron barim ke ahokpet ke lake religion kali. Aron barim, aron kimi nangklang-olo, Christian aron kimilo, Arlong Chuda aron kimilo, Lokhimon Nunda aron kimilo. Nelitum ke abarim lo, nelitum ke ha pirthe plangrap pensi chedut thip atum. Nelitum religion alam ke lake nelitum religion ke lahenlo, nelitum ke nature aphan ardompo, phisar phusar atum aphan ardomlo, tirim ta nelitum arnamlo, arnam ta arnam. Apotsi nang arjupo, nang pi animlo pulote Honghari pu chethanpo. Honghari ke kopilo pulote, Honghari ke hako pen tirim kardom laso aphansi, lahai karkli chophi aphansi, laso aphansi nelitum kechipu. Pulote lahenlo aron barim ke. Honghari kopilo pu karju kachethak ke lalo mati. Hako ha. Phisar, phisar, pirthe keplang, chiklo arni keplang ahut pen itum kirim bom, ajutang anim asaphong aphansi, nelitum Honghari pu kechipu pulote lake abarim lo. Abarim pen kirim ahormu lahenlo. Nang Hindu elo masa, abarim lo. Hindu ke ne pu nangnelo lake, Assam Chief Minister declare kanglo ke. Assam Chief Minister declare kanglo Hindu kali pu ke. Aru nelitum Shivo aphan ardom ma. Nelitum Vishnu aphan ardom ma. Nelitum Rasinja aphan si kachardom bo, Hemphu aphan si chardom bo. Nangli kosonlo nelitum aphan Hindu pu nangpuji, nangtum media atum Hindu pu kepu pu along along nangtum la kenelongdunlo pute nangtum kaita wrong conception lo, mi Hindu along puthot kachevangthu pupu. Kosonlo Hindu po? Sivo ke Hemphu kali mati. Brahma ke Mukrang kali mati. Rasinja ke Parvati kali mati. Sivo pen Parvati pen anso Hemphu pen Rasinja ke jirkle ke kosonsi nelitum aphan Hindu pu nangpupon atu. Ram Lokhon Sita pu seta Ram pen Lokhon ke kortete, Hemphu pen Mukrang ke milin pupu, Rasinja ke Sita man un-e athe Ram apiso pinak, Rasinja ke Hemphu angjirpi pinak, kosonlo nelitum Hemphu kenepo. Lapen ako Hindu pen nelitum kacheprek thepik. Hindu atum ke thilo pulote Arnam alongsi damji, Aron Barim to Arnam along damde. Aron Barim atum ke thilo pulote nelitum ke ha phipho arongsi damji, chomsi chedamji. Lapen Hindu atum a-belief, Muslim atum a-belief, Christian atum a-belief ke heaven and hell concept do. Nelitum along heaven and hell ave. Heaven ke Arnam atum chedovetpo. Nelitum ke Karbi atum ke akarjong nelitum ke thitanglo pote ha chom chedampo, ha chom pen ako pirthe along menchi menvang pu, mo head chief minister ta pukanglo ke. Hell ke dam atumsi dampo. Hindu concept, Abrahamic religion like Christian, latum a-Islamic atum a-religion ke latum ke hell ke malo dampo. Apap kedo atumsi dai. Nelitum ke ne pap ne pun ave. Nelitum Karbi aso ke, nelitum Karbi aso, Karbak aso, Hemphu aso, Hemthe aso, pap aso kali, pun aso kali pu. Nelitum vo kethat ke, nelitum ke pap kali lake. Vo ke nangchechak daklo. Thi suri, vang suri, mo Karbi atum kesung keboi, Arnam pen chingki ahut seta, jutang kepachok ahut seta, ardi pen chingki ahut seta, jo, nelitum nepran nangchipipo, nelitum nangraidunpo pusi, vo phak bi kadokave ta marat mareng api ta nangkachechak. Laso atengsi nelitum ke vo kethat ta nelitum ke that bor-i kali. Nokik pen pu kerot tha kali. Jo nelitum sangtet pateng sangphrot pateng kerot bor-i kali, kethat bor-i kali. Ha kethi kachardak ahut ta jo sangphrot nangpidunlo, sangtet nangpidunlo pu. Ha mo kethi along seta kangchir dui, ajat dui, kalang-i dui ta nelitum ke lahai ta pidunji. Lasi nelitum a-culture ke, nelitum ke, nelitum a-culture, nelitum religion ke, nelitum ke pachekaksi un-e. Non puladam lo Christian atum nimso nangchirungdunpo. Kopi aron pen lo, konatlo nimso chirung, a-philosophy konatlo. Chomongkan alongsi do. Aron Kimi atum, Arlong Chuhu atum pini kene banjar nangkupo, chong nangchingnangpo, konatlo philosophy kedo ke. Atiri konatlo, Aron Barim alongsi do. Chomongkan klem mati ke, nimso nang, nimso kurung long damde, chong chingnam long damde, banjar kuk long damde. Lasi laso ahormu abang Aron Barim atum dotik si lahai abang rengji. Aron Barim atum le avelo pulote jutang kimi, nim kimi atum ke nohok ta avelo, identity si a-crisis lo. Lasi nelitum Aron Barim atum kaiketa nelitum lason si chipulo, Karbi religion, culture and identity. Lake cherap linglo. Lasi Hindu pen nanglitum manghu nangnelo pini arni pen ke media kadokave akorte atum aphan kepu, ingjir atum aphan pulo, Hindu pu a-concept abang nangtum tengne bomoi. La Aron Barim atum along chingki aling chethan aling ta Hindu vanvervar nangne. Ante sir, thelam chini ingtung mate arju ingtung. La documents kaselam along hedi, la aron pathir along. Kisuman kan la Hindu. Lahenlo, la kemanghu pulo. Amethang na pini ke others lo chetok nangpo. Others is a recognized religion. Religion kali he, seta religion a-column along seven, eight religion do, including others. Hindu, Muslim, Christian, Sikh, Buddhist, Jainism, Parsian, anke others do. Others ke komat aphanlo, unrecognized and unregistered religion atumsi others pu chetokpo. Lasi laso kachinine henlo, 2011 census ahut Hindu population Karbi Anglong along 7,66,000 badet, lapen others abangke 3,568 vet. Kopi pulo, ta pini nangtum theklong ke. La-an arat kachetong, 1 lakh sose arat kachetong, adim si jangjedetlo. Ta 1 lakh a-population chetonglo, ta haladak 2011 census along kosonsi 3,568 klangchot. Lake Hindu chekrong lapulo, Hindu chetong, Hindu chetokte te admission longle pu konane ketok do ma? Hindu chetokte te konane hospital along keso chelang longle pu do ma? Hindu chetokte te nang konane a-scholarship longledet pu do ma? Hindu chetokte te nang engineering admission en longle pu chetok kinje do ma? Hindu chetokte te Delhi dun longle, aeroplane chethap longle, train chethap longle pu do ma? Ave mati. Lasi laso ahormu abang kemanghu do ajoine si nelitum puthot aron barim kekroi, chiklo arni pen kekroi, pirthe plangrap arni plangrap pen kekroi anim along riso ejang pen chenglok nelitum puthot aron barim kachingthurji aphan 68 klangchot. Lake Hindu chekrong lapulo, Hindu chetong, Hindu chetokte te admission longle pu konane ketok do ma? Hindu chetokte te konane hospital along keso chelang longle pu do ma? Hindu chetokte te nang konane scholarship longlede pu do ma? Hindu chetokte te nang engineering admission en longle pu chetok, kiningje do ma? Hindu chetokte te Delhi dun longle, aeroplane chethap longle, train chethap longle pu do ma? Ave mati. Lasi laso ahormu abang kemanghu do ajoine si netum puthot aron barim kekroi, chiklo arni pen kekroi, pirthe plangrap arni plangrap pen kekroi anim along riso ejang pen chenglok netum puthot aron barim kachingthurji aphan netum lahai asai angdeng denglo, chuning ta nelitum lakh isi ra suri kep amonit chetoklo, pining ta lakh isi sose amonit chetonglo. Adim abang dak bichet, bichet sitame to pavang nang pulo. Netum lahai si non klemponbom kevangji arni ta netum aron barim aphan mane aphan kelangselet kali, kahijim kali, kangton kali. Netum klemponbompo lake. Netum anim lo, netum adeng lo lake. Sir, ako ison alam dolang hala, nangli pulo mahet, itum Karbi aron barim atum abangke Honghari pusi chetok nang, ma chipu nangpo. Honghari pu kali kani, others pusi ke. Oh, others. Ne others pusi pu. Honghari pu nang-arjulo pulote, monit atum nangtum, nang dhormo kopilo pu nang-arjulo te Honghari. Honghari tu ki bostu pulo nang pilo pu. Kachethak dam nai ke he purni kalor, purni kalor pu ta abarim bo. Abarim aphanlo bo. Di, ancient pulo ta abarim aphanlo. Mar Karbi alam pen kaprek award dolang ma. Laso aputhak kemanghu dopik lang sir. Lahenlo neli pu ke Honghari pu chipulo pulote nangphan arjui mati. Honghari pu kopi ahormu lo pulote. What is Honghari pulote kipu ke, it's a pre-history pusi chipu mo mati. Pre-history pulote ancient lo, ancient pulote abarim nai aphanlo mati. Chiklo arni cheplang ahut pen, cheplang anim aphansi abarim lo mati. Lasi aron barim lo. Lake kemanghu nangji alam avepinlo. Itum kaprek kachethan nangji, kachimum nangji pu alam avepinlo. Lasonsi ilitum Karbi anim rokom mate itum Karbi religion keponji aphan ilitum la recognized religion keponji aphan. Lake klemponlo pini ta pulo ke, pini Chief Minister angno ta pulo ke. Je laso chorkli chophijo atum aphan ta, laso a-code abang, religious code abang ke apply po lapen kapa-accept aphan bor-ipo. Lasi long term kachesong lo pu lake. Lapen pi apotlo netum pini aron barim atum thurpak. Aron barim atum thurpak adim abang ke lahenlo non netum aron barim atum konke. Netum non ta 80% a-level si do, 20% si others. Lasi dak lang-un, aron barim atum ke Sixth Schedule chedovetlo. Ta non aron kimi atum, aron kimi dolo, Lokhimon atum dolo, Arlong Chu dolo, kardom Hindu arnam aphan. Hindu arnam aphan kardom pulote Schedule Caste lo ke, lapen Christian atum nang minority pusi chetok nangji, nang Schedule Tribe pusi nang Christian atum ke, lake minority lo mati, minority religion lo mati. Lasi ladak Hemphu amen ta nangkachithidun do. Karbi atum ke Hemphu ke Hemphu lo lake, amen kaprek avelo. Hemphu ningjedet pen kaprek amen irnang lang pu alam avelo. Hemphu is Hemphu, seta kaprek atum ke Hemphu Jisu, Hemphu Lokhimon lake kopilo. Nangtum nang arnam amen chir-vet no, netum arnam aphan nangpatip nangnelo. Hemphu is not God, Hemphu is Hemphu. De, Hemphu is Hemphu. Lake arnam puta lake amen ke Hemphu chedovetlo. Kaprek atum ason ra komane amen irnang nang pu aven alam avelo lake. Lalo. Sir, ko, Assam CM si kaningje dun mane la. Hi pu lapen epei epo pen nangketekang adhormo jongsi kachiri-etlo pulote Karbi atum ta ningkan phokep aphi ke hoitu laso culture ta ngevirdetji pu. Ahok lo lake, ahok lo. Culture lake, la non netum kirimbom, netum aron barim atum chedokok, netum chomongkan klembom, chojun choku klembom, netum rong ke rong-ok klembom, lapen lahai kekan ke banjar kiku tangho, nimso kirum tangho, chong chingnang tangho. Lahai kadokave ta laso religion alongsi entire lapu mati, chithithe ahormu mati. Athit kachiprilo pulote kijut alam lo lake. Lo phun phun buke lake. Correlated. Correlated. Intertwine lake. Ove kimi atum chethanpre dun ma kusun dolo. Pi ha? Ove kimi atum chethanpre son alam kema kusun dolo mane, aron barim mane, Hindu kali chepute, kosonsi Ramayan alun kedokoklo ko. Pini bang. Laso alam abangke Hindu atum influence ke lake last 1000 years pen ta dolo. Iphu along lahai Hindu ahormu ke lasi Karbi atum nonpu ta kemanghu, Honghari pulote Hindu arim arup, aro arim pusi chipubomlo. Lasi pini laso aron barim amei chuning pining kekan thurnang ke lahai consciousness kevan aphanlo mati, je itum Hindu kali. Hindu pen pilo related ke. Hindu atum pen pilo itum kacheprek ke lahai si langdam nangji. Hindu atum arleng thilo, monit thilo pore latum ke kithi pen hongpon phiji. Mephlong damphitpo, pip damphitpo, Karbi atum son klem klem mati. Hala belief a-system abang itum unique belief system do Hindu atum kaprek. Hindu pen thang kachepho ave muthe Hindu atum a-influence kethe-ongsi monit atum Hindu pu chephodun chot. Ta Karbi atum ahokpet anim, ahokpet ajutang, ahokpet atiri labang ridamde. Lasi media atum ta karju laso abang mo non kevangji arni seta laso abang pathi thek nangji. Eson ta nangtum Hindu ma pu abang chokche. La Hindu pu a-word abangke Karbi aron barim atum la karju pu abangke la Hindu a-word abang use nangne, lasi nangchiningrilo. Chok sir, choro sir.